Mou kātaki mai, kāinga pātele, mou meʻa hake ki he tēpile ʻa Haʻalalo. Kole mai Haʻalalo ke mou afe ange. Tēpile Haʻalalo. Mou kātaki mai. Kātaki mai ki he fakafanofano. Tēpile ʻa Haʻalalo mo ʻUtulau. Kole nau kole mai. Kātaki mai kau. Mou kātaki tau fanofonofo. Mou lava mai, lava mai ko e tēpile ʻa Haʻalalo, ko e tēpile ʻa ʻUtulau, ko e faingamālie pē. Mou kātaki mai. Mālō. ʻIo. Mālō. Toe ʻa taha toe hena ko e tēpile ʻa ʻUtulau mo Haʻalalo. Nau pole atu ʻa taha takai noa ia pē hena pē ʻa. Mālō, mālō. Tau kiʻi talitali pē ki heʻetau tamasiʻi pātele. Ke ne toka fetongi hili e fai hono kava. ʻE hoko atu leva ʻetau polokalama ʻetau sekelitali lahi ʻa e siasi, Telesia Malani. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Kole atu heni, fakamolemole, mou kātaki. Kāinga Houma, ʻoku ʻi ai homou tēpile, mou fakamolemole, ko ʻetau kāinga ena ʻoku meʻa mai mei he ngaahi palōkia, mou kātaki, mou tokoni, kole homou tokoni, mou tokoni mai. Feinga ai mo ha feituʻu ʻe lava ke nau siʻi meʻa hifo ai ke maʻu ha kiʻi meʻatokoni he efiafi ko eni. Ko hono ʻaonga ia ʻetau fakamatavela, kole atu. Tau loto lelei kātoa pē. Tau ngāueʻaki pē ʻa e loto lelei. Kāinga kotoa pē ʻoku kei ʻi ai ha kāinga mei he ngaahi palōkia, kole atu. Mou ō mai ko e tēpile eni, ʻatā pē kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Kole pē ki he DJ, tā mai pē ha foʻi fasi, tau kei tatali pē ki he pātele, toki fakanofo. Mālō. Mālō, ʻoku ou kole pē heni ke tau kamata he ko e Pātele Simione eni kuo meʻa mai ki hono meʻaʻanga, pea kole pē heni ke hūfanga ʻOku ou kole ke hūfanga he talamalu ʻo e lotu mo e fonua, fakatapu he kelekele ʻeiki ni. Kae tuku muʻa ke u hao atu hē, tapu mo houʻeiki mo haʻa matāpule, tapu mo e pātele tauhi palōkia mo haʻa faifekau, sola mo e vūlangi ʻo Tauʻalolo he kelekele tupuʻa ʻo e lotu. Kau hao hake hē ha faingamālie ko eni ke fakahokohoko atu ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ʻe kamata ʻaki ia e lotu kamata, pea mo e tāpuaki ʻo e meʻatokoni, fakahoko atu ia ʻi he tauhi ʻa ʻUtulau, Funaki Vehikite, pea ka hili ko ia, ʻe hoko leva ki he lea talitali, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he Pule Ngāue Lahi, Piliote Lolohea, pea ko e hili ʻa e lea talitali te tau kamata leva ki he ngaahi faiva. ʻA ia ʻe kamata ia ʻe he Kominio Sangato Sosefo mei Houma, fika ua e Kominio ʻIkinasio Loiola mei Vaotuʻu, fika tolu ʻa e Kominio Sangata Malia Faʻē ʻa e ʻOtua ʻi Houma mo ia. Pea hoko leva ki he ʻaitemi fika fā ko e Kominio Hauloto, pea fika nima leva ko e Kominio Sangato Petelo Sanele ʻa Houma. Pea ka hili leva ko ia, ʻe hoko leva ki he meʻa ʻa e pātele toki fakanofo, pea tau toki hoko atu ai ki heʻetau polokalama, hono toki fakahokohoko atu ʻa e konga hono ua. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, kole ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻApā Tamai, fakamolemole mai kiate kimautolu, ko e kakai angahala pē kimautolu. Loungutu ʻuli mo hingangofua. Fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kuo mau fakatātā mai ai, makatuʻunga pē he fakafetaʻia e ʻofa. Fai māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ke fai ki he tokotaha ko eni mau lava monū ai. Kuo mau lava Saione. Mau hiki mai eni ki he kelekele ʻo e lotu ki tuʻa. Hoko atu ai ʻa e fakafetaʻi mo e fiefia. Kuo mau fakatātā mai makatuʻunga he ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Kuo fotu ʻa langi mo māmani ki he palokia Mafi-Toputapu he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi fakataha mo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē ʻi he fili kuo ke fai ki siʻomau tokotaha ko eni. Makatuʻunga he ui fai kiate ia. Naʻe fai hano namoaʻi mei ʻapi, fuofua e fakakaukau ko eni. ʻI he ʻaho ni, kuo ne aʻusia. Neongo tolotolo homa e fatongia, ka ʻoku mau ʻilo ke tuʻu tafaʻaki ke fai tokonia ia. Ke hoko e fatongia ko eni ko ha uho ia mo ha kakano ʻene moʻui, pea fiefia ai ʻene moʻui. Fai ʻo mau fakamāʻoniʻoni kāingalotu, fai tokonia ia mei he ʻAfiona. Pehē foki ʻa e lotu ʻoku fai siʻomau kaungā kau faifekau, mau ʻi heni fakataha he ʻaho ko eni. Fai tāpuekina ange kitautolu. Fakamāʻoniʻoni kinautolu mo e fatongia mamafa ko ia kiate kinautolu, nau kei tui ʻaki pē ʻenau tui. ʻOmi kiate kimautolu ʻa e loto fehufakiʻaki, ko e siofia ai pē ʻa e lelei fakalūkufua ki homau ngaahi fāmili mo e ngaahi palokia ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻAlofa ange foki siʻomau Kātinali, ʻoku ʻi he toʻo fohe ʻoku fai ki ho siasi ʻi he fonua ni. Fakafetaʻi siʻi kāingalotu Mafi-Toputapu. Hāsino mai ʻaho ko eni ʻa e loto lelei mo e talitali lelei ʻa e pātele foʻou ko eni ki he palokia. Fai ai hono fakahoungaʻi mo hono fakaʻilongaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Neongo pe ko e hā e fakafōtunga ʻoku fai, ka ʻoku talaki ai e fiefia mo e ʻofa ʻa e kāingalotu ki he toʻo fatongia mo e kaungā fononga mo siʻi tokotaha ko eni pea kuo ne aʻusia. Neongo e faingataʻa, ka naʻe tuʻu tafaʻaki pē hotau ʻEiki. Kole koeʻuhi ko e fakafōtunga ʻoku fai, fai ai e fola nima mo e fakaongosia e ʻaho ko eni. Ngaahi tēpile maʻu ko eni, teuteu ʻe he palokia, kae ʻumaʻā e pātele tauhi palokia. Ko e fakahoungaʻi pē mo e fakaʻilongaʻi. He ko homau fatongia fakatāutolu ko e fakafetaʻia pē ʻa e lotu mo e hū ʻoku fai ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina ange e meʻatokoni ʻoku ʻi homau haohaoʻanga. Ke mau maʻu meʻatokoni mei ai, ʻilo e kau faifekau, pea mo e pātele foʻou, maʻu ha maʻu ivi mo e mālohi, foki ko homau ngaahi fatongia ʻoku kei hanga mei muʻa na. Pehē foki kiate kinautolu ʻoku ʻi ai haʻanau meʻatokoni ʻi māmani ko eni, ke mau kei maʻu ivi tatau pē mo kinautolu ʻoku maʻu ʻenau meʻatokoni. Ko e kole hū, mo e hū ʻoku hake ʻaki ʻo ʻAlo, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Mālō, ʻoatu eni e fakamālō ki he Tauhi ʻa ʻUtulaufu, Funaki Veikite, lava e lotu, tāpuaki ʻetau meʻatokoni, pea ʻatā e tēpile ke mou kamata ai. Kole atu heni ki he Pule Ngāue Lahi ʻa e Palokia, Piliote Lolohea, ke ne fakahoko muʻa ʻetau lea talitali ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu-Tahaʻi ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Nōpele Vaea neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Tapu atu ki he Pātele foʻou kotuinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Tapu atu faivamālie kae ʻumaʻā haʻafu e ngalu houmatau. Fakatapu atu ki he kau tauhi, kau pule ngāue kotoa pē ngaahi kominio. Pehē fakatapu ki he kaungā pātele, nau meʻa mai he efiafi ni ke tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Tau lau monū mo lau tāpuaki ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kuo meʻa mai ʻa Pātele ʻo fuʻu hono kava ʻi hotau palokia ni. Pea ko ʻetau lau pē ia ko ʻetau Pātele ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku fiefia ke talitali lelei kotoa pē, kotoa pē kimoutolu mou meʻa mai he efiafi ni ke tau fakaʻilongaʻi e efiafi mahuʻinga ko eni kiate kitautolu. Fakamālō lahi foki ki he kāinga Pātele mei ʻotu mamaʻo, nau lava mai ke tau kaungā fiefia fakataha he efiafi ni mo kitautolu. Ko ia pē ʻa e fakamālō mo e talitali lelei kimoutolu ngaahi kolonia. Fakamālō atu ki he kau tauhi, kau pule ngāue, mo kimoutolu kotoa pē kāingalotu ʻo e palokia Mafu-Toputapu, ʻoku mou fola nima, ʻoku mou faiangosia he efiafi ni, ke tau kaungā kau fakataha he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko ia pē ʻa e lea talitali kimoutolu he efiafi ni, leva lea atu ʻofa atu. Fakamālō atu heni kia Piliote Lolohea he lava e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻOku kole atu, kamata leva ʻetau fakameitei he efiafi ni. Kole atu ki he Kominio Sangato Sosefo Tangata Ngāue, ke mou ka taimi ke mou ʻi loto he taimi ni. Hili leva ko ia, ʻoku kole atu ki he Kominio ʻIkināsio ʻEnitioke, ko Vaotuʻu ia, ke mou kātaki hoko mai pē muʻa ʻi he tuʻa ko eni ʻo Sangato Sosefo, ko e vave ange ko ē ʻetau hokohoko mai, ko e vave ange ia ʻetau mātuku, taʻa maʻu tautolu he kēfiū. Ko ia ʻoku kole atu ki he Kominio Sangato Sosefo, mou kātaki mai ki loto, fai hoʻomou fakameitei. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Kominione Sangá Sosefo, ko ʻetau tulituli pē ki heʻetau taimi. Mahino pē ʻa e māfana, mahino pē fiefia, ka ko e kole pē, mou kātaki fakamolemole. Te tau tulituli pē ʻetau polokalama, he ko e taimi kēfiu eni. Ko ia ai, mou kātaki fakamolemole, mahino pē māfana mo e fiefia. Kole atu ki he Kominio ʻIkināsio Loiola Vaotuʻo, mou kātaki mai. ʻAnitioke, mālō, kātaki. ʻIo, kole atu ki Vaotuʻo. Vaotuʻo, kātaki. Tau talitali atu pē kiate kimoutolu. Tau tulituli pē ki heʻetau taimi, mahino pē ʻoku tau fiefia he tau pātele foʻou, ka ko e kole pē, tau tulituli pē fai ki he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga, naʻa faifai, ka ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate kitautolu. Kole atu Vaotuʻo. Kapau ʻoku ʻosi ʻa Vaotuʻo, kole atu ki he Kominio ua ʻAhouma, mou hoko mai he tuʻa Vaotuʻo, tau vavevave pē tau. Mālie, mālie Vaotuʻo. ʻO, tau Vaotuʻo eni ʻoku ʻai pakupaku pē ia. Mālō Tauʻata. Mālō. Kole atu Kominio ua ʻAhouma, mou kātaki teuteu mai tuʻa Vaotuʻo, tau vavevave pē ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Mālō. Ko e meʻaʻofa, ko e tekiteki ʻetau ʻolunga ʻa Vaotuʻo. Paʻanga ʻe 1100, ko ʻenau meʻaʻofa ia kia Pātele Simione ʻIloa. Mālō ʻaupito, mālō Vaotuʻo. atu heni ki he Komunio ua ʻaho uma, mou kātaki ko homou taimi eni. Pea ka hili ʻa e Komunio ua ʻaho uma, kole atu ki Hauloto ke mou hoko mai ai. Mālō. Mālō pule ngāue. Mālō, mālō. ʻIo. ʻIo, Naise. ʻIo, mālō. Mālō, mālō. Maʻu ai ke toʻo e pale ke ʻoti. Vai. Mālō, kole atu ki he Komunio ua ʻaho uma, kātaki ko homou taimi eni. Kole atu ke mou toʻotoʻo mai pē ki heʻetau taimi, ke tau kiʻi fakavavevave pē. Mālō, Pianola, ko e taimi eni. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, ko e Komunio eni ua ʻaho uma, ko e Sangata Malia faʻē ʻa Sēsū, ʻa ia ko honau hūfangaʻanga ia. Mālō. Kole atu Pianola, kātaki, tata mai pē ki muʻa ke māmā. koula ʻo e ʻumata. ʻE fiafi pea ke mai e fononga ʻe vale. Mapuʻa e maka mapuleʻa ʻa e toa ʻumukisi. Ui e kaokao sohaʻu kau taki ʻa mata. Ki he fala fahina palasuti ʻo kaukau loku. Laka mai laka he kua tai toe lahi. Sei e fisi ʻi naua e fani faʻana ʻo e talata. Hake ʻo holo he fauniteni he aʻoi ʻo Tūmatapa. ʻI ʻosi he takala toli he au kei ʻala. ʻE kue tā ʻo ʻofa kei tangitani ʻi he kakala. ʻE ʻikai ngatu vai tau leva ʻo e maka komuli. Kei tau fangangatu ʻi he foʻofa kofi e meʻa. Nganoa e manatu ʻo kani angi sika ʻa he mā. Siʻi tuʻu ʻa e palani ala folau e lau manu e kia. Loketi ʻo talikia ʻa kai, ʻoku malama ʻi he vunga mo e ʻahi manamana, toa ʻikai tanu, ʻe sei, ʻo e pūpalofisa. Siʻi tuʻu ʻa e palani, ala folau e lau manu e kia. Loketi ʻo talikia ʻa kai, ʻoku malama ʻi he vunga mo e ʻahi manamana e toa ʻikai tangi, ʻe sei, ʻo e pūpalofisa. Mālō, fakamālō atu heni ki he Kominio Sāta Malia Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻi he tauʻolunga mālie kuo fakahoko. Kole atu heni ki hauloto ke mou hoko mai he taimi ni. Ka ka ʻosi leva hauloto, ʻoku kole atu ki he Kominio Sangato Petelo Sanele ʻa Houma, ke mou hoko mai he tuʻa ʻo hauloto. Mālō. Mālō. Ko e tekiteki e tauʻolunga ʻa hauloto, ko e paʻanga ʻe 400. Kole atu mālō, mālō hauloto e ʻofa mo e tokoni. Mālō, mālō, mālō hauloto. loto e faiva ʻo ʻofa. Kole atu heni ki he Komunio Sāto Petelo Sanele ʻa Houma, ke mou hoko mai. Ka ʻosi leva e Komunio Sāto Petelo Sanele ʻo Houma, pea ʻe hoko atu leva ki he lea, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe he pātele toki fakanofo, Pātele Simione ʻIloa. Mālō ʻaupito. Kole atu ki he Komunio Sāto Petelo Sanele, mou kātaki muʻa ka tau kiʻi fakavavevave mai pē muʻa. Mālō. Mālō, mālō, mālō atu ki he Komunio Sāto Petelo Sanele, ʻi he taulunga kuo fakahoko. ʻA ia ko e meʻa ka hoko atu ki ai he taimi ni, ko e lea ia pē ko e mei he Pātele Simione ʻIloa, pea ka hili leva ko ia, ʻe hoko mai ai ʻa ʻUtulau. ʻAi. Kole fakamolemole atu he kiʻi faingamālie ko eni kuo ʻomi moʻoku ʻi he efiafi ni. ʻOku ou laveʻi pē mahalo kuo mou foʻi moutolu heʻeku leʻo. Kae tukuange pē muʻa ki he lea fakamālō, kole mai heʻeku tangataʻeiki ke siʻi meʻa mai ia fakahoko atu ʻa e fakamālō ko ia, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e kole ʻeku tangataʻeiki. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fakatulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea mo Faivamālie, Fale ʻo Matāpule, pea mo e tangataʻeiki faifekau, taki palokia ʻo e vāhenga Houma, Pātele Paulo ʻAmata. Tapu ki he kau tauhi, kae ʻumaʻā e kau pule ngāue, ngaahi kominio ʻoku nau fekauʻaki pea mo e palokia ni. Tuku ke aʻu atu ʻa e fakatapu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e vāhenga Houma. Talangata ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa mamaʻo, kae toʻo muʻa e faingamālie ko eni ke hala tuʻu atu ha fakamālō. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, fakataulama e moʻui, fakatoka e ʻamanaki, pea tuku ke tau felōngoaki, pea tau fekitengaki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni pea mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Naʻe ʻikai honge faingataʻa e fonongaʻanga. Talamai naʻe tuʻu fakakauʻesi ʻa mate mo e faingataʻa ʻo siofia e moʻui, ko e moʻui ʻa e kau vaivai. Kae fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e efiafi ko eni, fongofonga ola e meʻa kotoa pē, e funga māfā, ʻo makatuʻunga he ʻofa mo e tauhi lelei ʻa e ʻOtua kuo fai mai ʻetau moʻui. Kole fakamolemole atu, Faivamālie, ʻoku ou laveʻi pē ngataʻanga haʻaku tāputa. Ka ʻoku ʻi ai pē lea ʻoku taka ʻi he fonua, sai ange ʻeku kaunoa heʻeku nofonoa. Fokoutua haʻaku fokoutuaʻanga pea u laveʻi e māfana e siasi. Mapukepuke ʻeku fiefia ke u fakafofonga atu e fakamālō kiate kimoutolu. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki pātele tauhi palokia. ʻOku ou laveʻi ko e ngaahi taʻu lahi naʻe nofo pē hoku hiki ʻo fakaongoongo he meʻa hono kotoa. Pea ʻoku ou fakamālō atu he tauhi, fakamālō atu he fakalotolahi, fakamālō atu he akonaki mālie mo e ngaahi poupou kotoa pē kuo aʻusia ai ʻe Simeone he ʻaho ko eni pea mo hono mahuʻinga. Fakamālō atu ki he kau tauhi kae ʻumaʻā e kau pule ngāue e ngaahi kominio, he ngaahi vaevae manava mo e foaki kuo mou fai, ngaahi ʻaho kuo situʻa mei ai ke u hiki ko eni, ʻo tuku ai lava ai ke ne ikuna ʻa e ngāue mahuʻinga mo mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke u fai atu e kiʻi talanoa manatu melie fakatuʻa ko eni. Teuteu ke ʻalu hoku hiki ʻo fakahoko e feinga ko eni, naʻa muhumuhu pē pea mo ʻene faʻē. ʻOhovale pē ʻaho ʻe taha kuo pehē mai hoku hiki kiate au, ko au te u ʻalu ʻo ako pātele. Pea u pehē atu, ʻē, ko e hā e meʻa ko ia? Pea longo pē hoku hiki mo makulokulu pē hono loʻimata. Mahino pē kiate au ko e meʻa naʻe tō fakamamafa ki ai ʻene faʻē, hūfanga he fakatapu. Pea ko e efiafi ʻe taha naʻa ku ui ai kinautolu pea u feka fakahoko ange, Simeone, ko e moʻoni e fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu ʻoku ke fai, hangē ko ia ʻoku ou fanongo ki ai. Pea ne talamai kiate au, ʻio. Pea u talaange kiate ia, Simeone, ʻaho ni tau femahinoʻaki. Mahino pē kiate au ʻoku ke Katolika koe, pea mo hoʻo faʻē, pea mo e tokotaha hoko hake ʻia koe. Ko au ʻoku ou Siasi Tonga au, pea mo e ongo ua iiki ki lalo. Kapau ʻe faifai ange hoʻo feinga, koeʻuhi ko e ngaahi pole ko ia e feinga te ke fai, pea aʻu ki ha tuʻunga kuo ke foki mai, teʻeki kakato e ngāue ko ia. Pea ʻoku ou fuakava atu te ke foki kātoa mai mo hoku hoa, ke tau kau fakataha he Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea kapau ʻe faifai ange ʻo aʻu hoʻo feinga ʻo kakato, ʻo hangē ko e ʻaho ko eni, mau tafoki kātoa atu ke tau fakataha. ʻAneafi, fiu hono taʻotaʻofi hoku loʻimata he ʻuluaki misa hoku hiki. ʻAho ia naʻa ku tali ai e sino ʻEiki. ʻOku ou lau koloa, ʻoku ou lau monū, ʻoku ou lau tāpuaki. Faingamālie ʻoku ou fakamolemole atu, mole ke mamaʻo ke u hikisia pea fungi ʻeku moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Fakafetaʻi pē heʻene tokoni kuo fai ki hoku hiki ko eni. Fakamālō atu hoʻomou ngaahi tokoni kotoa pē kuo fai kiate ia, ʻi he meʻatokoni, meʻa inu, vala, kae ʻumaʻā e ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou tui pē kuo ʻosi fuʻu lahi pē ʻa Simeone. Ne ʻilo lelei e meʻa kotoa pē. Taimi lahi ʻoku ou talaange, Simeone, ʻofa he kakai. Pea ke ʻiloʻi, kofu ʻaki koe fakaʻapaʻapa, ʻe tuku ke moʻaki ʻa koe. ʻA e mahuʻinga e fatongia ʻoku ou ui koe. Pō ko eni ko e pō fakakoloa ia kiate au. Kiate kimoutolu ke fakaaʻu atu ʻeku fakamālō loto hounga moʻoni kiate kimoutolu. Koeʻuhi ʻoku ou laveʻi ʻa e fiefia mo e māfana kuo mou tuku he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e hiki ko eni mo e ngāue kuo ne fai. Sinameʻa, fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke tuʻumala mai ʻene ngaahi ʻaloʻofa ʻi hotau lotolotonga. Ke tāfeaki māfana ʻia kitautolu he feʻauhi ʻoku tau fai. ʻOua naʻa ngata heni. Leveleva e fakahoha ka tatau atu. Fakamālō ki he tangataʻeiki ʻa Pātele Simione ʻIloa, Feinga ʻIloa, ka ko e fakafofonga puleʻanga ia ʻo Niuatoputapu. ʻOku nau kole mai ke fakahoko muʻa honau kiʻi fatongia ʻi he taimi ni, pea ʻoku ou kole pē kia ʻAsela Taefasi. ʻOku nau loto pē ke ʻai ʻenau kiʻi tauʻolunga. Mālō. Tamaiki ia mei he funga vai ko Niutōua. Mo e funga maka mimisi. Niua kotoa pē ʻoku ke malaʻe ko homou taimi eni. ʻaupito, mālō ʻaupito e ʻofa. Tengaki pē ka tau toʻotoʻo pē he ua. Ko e fakamolemole atu pē ʻi he faingamālie ko eni, Pātele Paulo, kātaki pē hono matupa kei ko e toni. Ka ko e hounga pē kiate au ʻa e tauhi pea mo e tataki naʻa ke fai maʻaku. Kiʻi meʻaʻofa ʻoku lele mai mo e fāmili he ʻaho ko eni. Ko e paʻanga pē ia ʻe taha. ʻE fakahoungaʻi ʻaki e ʻofa kuo ke fai mo e tataki naʻe fai maʻaku. Leveleva e lea, tuku ʻofa atu. Lele ka ko e tokelau ko e hā, ko e fasi. Lele ka ko e fasi. Faingamālie, ʻAfuia he Ngalu. Tuku pē muʻa ke u fakatulou atu he talamuʻaki ʻo e fakatapu. Naʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga fiefia he efiafi ko eni. ʻA ia mo e kiʻi motuʻa pule ngāue ʻa e kāingalotu. ʻO Malia ko e faʻē ʻa Haʻa Tangata ke fai ha fiefia ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu Pātele Simioni, he toutai ola kuo tau mātaʻia he efiafi ko eni. Ka ke meʻa mai pē, Pātele Simione, ʻoku tokolahi ʻaupito pē ho kāinga ʻoʻou ʻi he palokia ni. Fai ai hoʻo pule pea mo hoʻo tuʻutuʻuni, ka mau tali ange. Ko e kiʻi tuʻunga ʻo e kiʻi fakameʻite ʻo Malia ko e faʻē ʻa Haʻa Tangata, ko e paʻanga ʻe 500. Ko hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 500. ʻOatu pē ia ke hoko ko e fakamolū uma kiate koe mo e toʻo fatongia kuo ke kamataʻia he efiafi ni. Leveleva malanga tau. Kole fakamolemole atu. Kole pē meʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo nau muʻaki, kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia ko eni. Kole fakamolemole atu heni ki he tau palōkia. Koeʻuhi ko e huhu hala e fiefia ko eni naʻe ʻikai ke fakahā mai ke fokotuʻu he polokalama. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku kei toe lahi pē ʻetau taimi, ka ʻoku ou kole faingamālie ki ai. ʻOmo. Ko e, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ke fai ʻi tauʻolunga. Pea ʻoku ou kole pē ke fai pē muʻa e kiʻi talanoa tuʻa ko eni pea toki fai ʻi tauʻolunga. Ko ʻemau lele mai foki mei motu. Pea, ka ko ʻemau fiu ʻa Tongatapu, naʻa ku teʻeki ke mau sio ʻi motu. Fāʻeleʻi pē mautolu ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou manatu ki he taʻu naʻe haʻu ai Niua mo, ko e koniseti ʻa Falehau. Kei ʻi ai ʻa Pātele Taukei. Fai mai ki heni fakapalōkia ʻemau koniseti. Ma tuku lotu pongipongi mo e fineʻeiki. Talamai fineʻeiki, ʻikai te ke ʻalu ʻo haʻu ki tauʻolunga. Ko e fuʻu fiu ʻa Tongatapu, au pale teʻeki ke u sio ʻi Niua. Longolongo pē fineʻeiki, fakaʻuhinga toe lea pē. Ka naʻe kei moʻui e tangataʻeiki, ʻe fai pē ki tauʻolunga. Pea u ʻalu ai pē hangē ʻoku tautea loto, ʻomai fai e polokalama siasi, pea u toki ʻange pē sēniti ko e tupe fine, ʻalu ai ha tauʻolunga e fineʻeiki. ʻAneafi ʻoku ou nofo, kiliki ʻoku ʻatamai e foʻi lea mai fineʻeiki ko ia. Simeone, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Mahalo kapau naʻe kei moʻui ko e lea tatau. ʻAlu ai ʻo tauʻolunga. Kei mātuʻaki neongo mei taʻu ʻe 60 teʻeki ai ke toe foki ki motu. Ka kei manatu pē ki motu. Ke tupu ʻa. Ko ia, talatala ai ki he ongo taʻokete ko Waitī pea mo Kaio, Waitī. Ko e hā e kiʻi kuku ki he efiafi ni. Tau ō ʻo fakahoungaʻi. Fakaʻilongaʻi e fanga makapuna ʻo Vivi mo Kalisi. Ko ia ʻoku ou fakaava ke tauʻolunga ki he paʻanga 500. Ka kole ki he fāmili ke mou kātoa mai ki loto. Ke tau kole ke tā meʻa ke taimi ʻa fasi. Kole. ʻova ko eni ʻi ʻUtulau. Tā ko ē ʻoku tokolahi pē matakali ʻi Palokia Houma. Kole atu ke toe pasipasi mai e tālunga ko eni naʻe toki ʻosi. Kole atu leva ki he Komunio Haʻalalo. Haʻalalo, ko homou taimi eni, ʻosi ko ia hoko mai ki he Komunio Haʻakame. Haʻalalo, ʻosi ko ia pea Haʻakame. ʻOsi ʻa Haʻalalo, pea Haʻakame, hoko mai leva Komunio Fā ʻa Houma. Pea hoko leva Lātaki, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e ongo tālunga māfana he ʻosi ʻa Lātaki. Kole atu ki Lātaki, mou kātaki ʻo fokotuʻutuʻu mai he taimi ni. ʻOsi pē tālunga ʻe ua ko eni, tolu ko eni pea mou hoko. Haʻalalo, taʻe fasi. Tā pē ko e fasi vavevave. Mālō, mālō, mālie Haʻalalo. Hoko mai ʻa Haʻakame, Haʻakame ko homou taimi eni, ʻosi Haʻakame, hoko mai e Komunio Fā. Komunio Sangato Soane Paulo Ua, ʻosi Haʻakame pea mou hoko. ʻAi pē ke tau toʻotoʻo, ʻoku mei hoko e taimi curfew ka tau fetuli. Haʻakame, ʻosi mai homou fasi. Haʻakame. ʻOsi pē moutolu ia heni? ʻOkē, tā ko eni lava fakataha pē Haʻalalo mo Haʻakame. ʻAi e pasipasi ki ai. Pasipasi, kole atu ki he Komunio Sangato Soane Paulo Ua Houma, ko homou taimi eni. Sangato Soane Paulo Ua, ko homou taimi eni. ʻOsi ko ia hoko mai Lātaki. Lātaki. Taʻe fasi. Houma Soane Paulo Ua. Ko homou fasi eni. Toe talitali pē tā ko Haʻakame, nau ō mai kātaki. Soane. Tiakone Paulo Ua, toe kiʻi tali siʻi atu ki mui, kae hoko mai Haʻakame. Mālie Haʻakame. Haʻakame. Mālie, mālie Haʻakame. Mālie, mālie Tuʻu, mālie mo e fola haka, mālie mo e teu kātoanga. Mālie, mālie Haʻakame. ʻAkame, pasipasiʻi mai e komunio ʻa ʻAkame. Kole atu kia Soane Paulo Ua, ko homou taimi eni. Tuʻa Soane Paulo Ua, ko e lātaki. Soane Paulo Ua. Tā leva e fasi. Fasi ʻa Soane Paulo Ua. Kātaki ʻoku ʻikai ke maʻu hoʻomou fasi. Tā atu pē ha fasi. Ongo meʻa ko ena ʻoku ʻikai ke mo kau he komunio ko eni. Mai ko taimi talu. Kulupu Soane Paulo Ua, ko homou taimi eni. Ko ʻenau finemotuʻa tauʻolunga ko ʻAlilia ʻAhio. Mālie, mālie. Teuteu mai lātaki. Kole atu ki he lātaki ke mou hoko mai he tuʻunga ko eni. Mālie tauʻolunga, hangē ko e lau, pehē ange mai naʻe kei pongipongi. Hoko mai lātaki, tekiteki ʻo e lātaki, paʻanga ʻe 1000. Pasipasi ki ai. Lātaki. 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 Fai mo haʻu ki malaʻe. ʻOku ʻi ai e kaunga māfana, kole mai e fānau. Nau fai e fakaʻongofua e tēpile muʻa, fānau ʻa ʻOne, ke fakamanatu pē muʻa ʻenau faʻē, ʻaki e kiʻi tēpile ko eni ʻi muʻa, pea mo ʻenau kiʻi tauʻolunga, ʻi he ʻosi ʻa e lātaki, hangē ko e lau, ko e ōmi pē mei motu mamaʻo. Ka tau fanongo ki he lātaki, pasipasiʻi mai kinautolu. Mālō, mālō, pasipasiʻi mai e fānau lātaki e Palokia Homau, mālō e fakameʻite, mālō e maʻu paʻanga. Tau hoko leva ki he tauʻolunga māfana ko eni, hangē ko ʻeku fakalea ʻanenai, tauʻolunga e fānau ʻa ʻOne, ko ʻenau tekiteki e tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 500, fakataha pē mo e tēpile muʻa, ko e ʻofa kotoa pē ia maʻa Pātele Simione. Ko e fasi ne u lele mei tokelau, ko e lele kotoa pē mei tokelau. ʻIo, tā leva e fasi. Tātupuaki e kiʻi tauʻolunga tuʻa ko eni. Faiva mo Afuengalu. ʻOku ou kole fakamolemole ke fakaʻatā muʻa hoʻomo pangai. Ke fakameʻite ai e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Hangē ko e lau, ko e ʻomi kotoa pē mei tokelau mamaʻo. Pea ʻoku ou kole atu, Niua kotoa ʻoku ʻi malaʻe. Ko e tekiteki e tauʻolunga ko eni, ko e paʻanga ʻe 1000. Kole atu ki he taʻahine tauʻolunga. Taʻahine tauʻolunga. Pātele Simione. ʻIkai ke mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē ke mau fakamālōʻia ʻa e lakanga kuo ke aʻusia. Pea ange mai naʻa mau ʻomi ʻa e fetuʻu mo e māhina ke fakaaʻu ʻaki homau loto ʻemau fiefia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e hā pē kiʻi lukuluku ʻa e fanga mokopuna Fakatuʻanoa mo Selaima ʻoku maʻu he pō ni, ko homau ngataʻanga ia. Taʻefasi. Ko e finemotuʻa tauʻolunga, ko ʻene toki tauʻolunga pē eni he pō ni. Ko e fakahā ia Pātele Simione kia koe, fiefia, tuʻu ki ʻolunga e heke mo e kui mo e hā fua, siʻi fiefia e kiʻi finemotuʻa ko eni, ke tuʻu pē ʻo fai ha fakameʻite. Mālō Sesilia. Tasi mai ki muʻa. Mālie! Mālie! Pātele Simione, lolotonga e talitali ki he fasi, ʻoku teuteu pē pea mo e kiʻi kato polopola hamu ke fai ʻaki haʻo faʻiteliha he pō ko eni. Mālō ʻaupito. fai fatongia mei he funga Makamimisi mo e Vai ko Niutōua, tā ko ē ʻoku neveneve pē ʻi he palokia Houma ʻa e kāinga nofo ʻova mei motu mamaʻo. Pātele Simeone ʻIloa, ko homau ngataʻanga ʻi he pō ni. Mau ʻofa lahi atu kia koe pea mo e hūfaki. Pea mau kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamau fakafōtunga he pō ko eni ʻoku ʻikai ke feʻunga mo hoʻo vakai. Ko e vale pē ʻa fānau. Ka ko e ʻaho ʻe fiefia, ko e ʻaho pē hopo ki hala puleʻanga. Ko e kole leva ki he pātele tauhi palokia, Pātele Paulo ʻAmato, ke ke aofangatuku e pō ni, mo tuku haʻatau tāpuaki. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki ʻi he haʻofanga fiefia e pō ni. Kae ʻatā kiate au ke fakakakato e polokalama ʻo e pō ko eni. ʻI ai e kiʻi foʻi faiva heleʻuhila naʻa ku sio ai. Ko e hingoa e foʻi faiva, God must be crazy. Pātele Simeone, fakasesele kāinga he pō ni. Naʻa nau ʻilo te nau fakasesele. Nau kole ke pio pō kiʻi toloi atu e fakanofo pātele ʻo Simeone. Ko e kiʻi talanoa tuʻa pē ke fakaʻosi ʻaki e efiafi ko eni. Naʻa ku maheni mo Simeone ʻi he taʻu naʻa na pastoral mai ai pea mo Visone. He 2017? 2017. Pea ko e konga naʻa ku nofo ai mo Visone Maʻufanga. Naʻa nau hanga leva ʻo fakaafeʻi e ongo tangata ki he malaʻe tāpulu. Mau ō ki ai ʻo kiʻi fakamālohisino. Pea ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni ʻoku fakalataʻia e ongo tangata ʻi he ʻeveʻeva ki he malaʻe tāpulu ʻo Mana Moʻui. Naʻe toki hiki mai ʻa Simeone ki Houma ʻo ma nofo heni. Pea u fakaʻekeʻeke, ko hai ho ongo mātuʻa? Pea ne tala mai, ko Feinga mo Sustina. ʻIkai ke u hanga ʻe au, ʻoku ou ongoʻi leva ʻi he taimi ko ia ʻeku, I felt emotional. Pea ʻikai ke fakahā ʻe au kia Simeone he taimi ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻa e talanoa, ʻe fakafoki ia ki he 1982. Naʻe ʻosi ʻeku taʻu ʻe fā seminalio, pea u mai pē ʻo pō ke u ʻalu ki Niuatoputapu. Ko e fuofua folau ia ki he ongo Niua. He ko e vaka naʻe fou atu ʻi Niuafoʻou ʻo toki iku ki Niuatoputapu. Ko e taʻu ko ia, naʻe kei fakahifo pē, ko e Fresna e vaka, naʻe fakahifo pē ia ʻi tuʻa, ʻa e lolotonga ngaohi ʻa e hū ko ē ki he taulanga ʻi Falehau. Pea ʻi heʻeku foki ko ē mei Niua, ʻi Nōvema ʻosi ʻeku pastoral ia, kuo ʻosi hū e vaka ʻa e Olovaha pea mo e Fresna ʻo noʻo ki taulanga. ʻI he taʻu ia naʻa ku ʻi Niua ai. Pea ʻi heʻeku aʻu atu ki ʻapisiasi, ko Father Kevin Lyons naʻe tauhi palokia ʻi Niua ʻo ma nofo. Pea ko e nofo ko ē ʻi Vaipoa, naʻa ma kai pē ki Hihifo, ki ʻapi kau tāupoʻou. ʻOsi ʻi ai e pasikala, e taimi breakfast pē ʻoku maʻaka pasikala ki Hihifo. Ke fanongo e talanoa. Pea u ʻiloʻi ai tā ko ē ʻoku ʻi ai e fānau ako, naʻa nau pō ako ʻi he ʻapi ʻo Pātele. Koeʻuhi pē naʻe ʻi ai e māmakasa ʻi he ʻapi ʻo Pātele, ʻo hanga ʻe Father Kevins ʻo tutu e māmakasa, ʻo haʻu leva e fānau ko eni ʻo pō ako, fale fakatolo Pātele. ʻI fānau ʻi Vaipoa pea pehē ki Hihifo. Naʻa ko e fānau ko eni, ko Feinga naʻe ʻi ai mo Sustina. Pea ʻi heʻeku foki ko ē mei Niua, ʻosi ʻeku pastoral ia, talamai ʻe Kevin, ko e kau pō ako ē, nau fakaafe mai ʻe fai hoʻomou barbecue. Pea u talaange barbecue. He ʻoku ou maheni foki au he barbecue, ko e sōsisi mo e ngaahi meʻa pehē. Pea u pehē ni, ko e hā e sōsisi Niuatoputapu? Pea ko e efiafi, pea u sio ange ni, pea ko e hā e barbecue ko eni ʻoku lau? ʻOku pehē kuo aʻu ange ki tama ko Pātele Siohi, taha e kau pō ako. Fakalea mai ko e meʻakai ʻoku maʻu. Siʻi meʻakai naʻe fai pē he matātahi pē, tafaʻaki taha ʻa Pātele. Pea ko fē ʻeku ʻalu atu, ʻoange ha kiʻi pola, ko e puaka tunu ʻe tolu, ko e moa, ko e ika. ʻA ia ko e fakamāvae ia mo au. Au foki mai au ki Tongatapu. Pea ko e foki mai ko ia, naʻe ʻikai ke toe fai ha felōngoaki. Ka u ʻiloʻi pē ʻa e kiʻi fānau ko eni. ʻI heʻeku ngāue ʻi Nukuʻalofa, teʻeki pē ke u ʻiloʻi au ʻa Simi, maheni pē mo ʻene faʻē, teʻeki ai ke u fuʻu ʻiloʻi ʻa Feinga he taimi ko eni, naʻa nau nofo Halaevave. Pea ko e taimi ko ē naʻa ma pōtalanoa heni mo Simi, ka u ongoʻi, I feel emotion, ʻeku pehē, e kiʻi fānau naʻa mau pō ako, ko ʻena foha eni, ko e tama eni. Ko e ʻaho 29 ʻa ia naʻe fai ai e fakanofo Pātele. Naʻe hoko ʻeku ʻaho fāʻeleʻi. Pea naʻe hoko fakataha ʻeku ʻaho fāʻeleʻi mo e ʻaho fāʻeleʻi tama Pātele ko Lolesio Lākai. Ko ʻeku fakanofo ko ē he 85, pea u misa, naʻa ku nofo ʻi Nukuʻalofa, ko ʻeku misa mai ki Pea, ʻoku tauhi misa ʻa Lolesio mo hono kiʻi young brother, ʻa ia naʻe Marist, pea naʻe mālōlō ʻi Papua New Guinea, mahalo pē ko Bougainville. Ko Lolesio ē, ko Pātele, naʻe tauhi misa, ʻuluaki taʻu ʻeku ngāue fakapātele. Ko e kiʻi siana ko eni heʻeku ʻalu atu ʻo pastoral ki Niua. Mo ʻene ongo mātuʻa ko e kau he kau pō ako. Kuo haʻu ʻo ma nofo heni ke fakakakato hono teuteu ia, ʻikai ngata he lakanga tīkoni, ka ki he lakanga pātele. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻema vāofi ʻaupito mo Simione, koeʻuhi ko e felōngoaki mo ʻene ongo mātuʻa, ʻi he taimi naʻa na kei ako ai ʻi he Niuatoputapu High School. Ko e taimi ko ia naʻe fakalele ʻa e ʻapiako ʻe he puleʻanga mo e Siasi Uēsiliana mo e Siasi Katolika. Ka kehe ko e kiʻi fakapulipuli pē ʻo e pō ko eni, Simione. ʻOku fiefia ʻaupito heʻeta fai fononga mai. Lahi pē he ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa pea mo Simione, ʻi he anga ʻeku moʻui fakapātele. Pea ko e ʻaho ni, naʻe fai foki e fakakaukau ke fai holo, pea naʻe liliu mai ki tuʻa ni. Pea neongo pē naʻe hangē naʻe laolao ʻa natula, he naʻa ku ʻosi vīsone mai pē au e faʻahinga fakasesele ʻo e pō ko eni. He ʻikai ʻaonga ia he holo. ʻA ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito kāingalotu. Fiefia ʻoku mou fakafōtunga he ʻaho ko eni. Talitali lelei ʻetau pātele foʻou, Pātele Simeone, kae ʻumaʻā ʻa ʻene tangataʻeiki, meʻapango kae ki heni ʻene fineʻeiki ʻa Sustina. ʻA te sio ki he longomoʻui ʻa e kau Niua, ē? ʻI he palōkia Houma, ē? ʻO toki ʻilo eni ko e Niua Pātele Mateo. Viva Mateo. Fakamālō atu ʻaupito kāingalotu, tauhi mo e kau pule ngāue, faivamālie mo e kau matāpule, ʻa e fakakakato ʻo e ouau fakanofo pātele kia Simeone. Pea pehē pē ki he ʻaho ko eni hoʻomou fofonga fiefia. ʻOku tui ʻoku fiefia ʻa e fakafofonga puleʻanga Niuatoputapu, Feinga ʻIloa. Pea ʻoku ou tui ʻoku siʻi tangi loʻimata e faʻē mei Niua. Ko Simeone ʻe feinga ki ʻEua ki he ʻuluaki misa ʻo Pātele Visone. ʻOku ou tui ko e ʻuluaki faingamālie ha vaka ʻe fononga Pātele Simeone ki Niua, pea toki foki mai ke hoko atu ʻetau ngāue. Fakatauange, tau fiefia he tāpuaki neongo ʻetau fakaʻeteʻete koeʻuhi ko e kolona vailasi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tuʻu kalikali hotau laʻi vaʻe. Kae kehe ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fakalilifu ʻoku hoko ʻi he māmani. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai sai. ʻOku toe fai pē ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa fakalilifu ʻoku fakatupu fiefia kiate kitautolu. Ka ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni, mo e tāpuaki, mo e fiefia, tau fakahoko ʻi he kelekele Haʻa Havea Lahi he efiafi ni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē, pea pehē ki he kahaʻu ʻo Pātele Simeone. ʻOku ou talaange kia Simeone, ʻalu ʻo ngoue, kei iviivi. Ko au, ʻoku ou feʻunga pē ʻeku kiʻi ivi mo e tō matalaʻi ʻakau pē ʻi ʻapi ni. Ka ko ia, new priest, pātele foʻou. ʻOku ʻi ai e ngaahi taʻu lahi ʻo ʻene moʻui te ne fonongaʻia. Mo e ngaahi taʻu lahi ke ne hanga ʻo fakakoloa e taiosisi, ʻa e ʻumaʻā e siasi Tonga ni pea mo māmani. Ko ʻetau lotu ia ke hokohoko atu, hokohoko atu ʻene hanga ʻo ngaohi kimoutolu ke mou fakasesele. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻOku kei iiki koe ʻi langi mo māmani, he ko koe ko e faʻē ʻa hotau ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, ʻoku hakahaka ʻemau moʻui, mau fakafetaʻi ʻa e laumālie fiefia fakafōtunga he kāingalotu ʻi he pō ko eni, Palokia ʻo e Mafu Toputapu. ʻA ia ʻoku foki ʻa e siʻi kāinga, ngaahi maheni mo e fāmili ʻo Simione kuo nau lava mai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo Tonga ni. ʻOku fakafetaʻi ʻa e meʻaʻofa ʻa e tekinolosia, ʻoku ne fakaaʻu atu ʻemau fiefia ki he kāinga ʻi muli, pea pehē foki ki Niuatoputapu. ʻEiki, ʻoku mau fakamolemoleʻi kimautolu ngaahi tōnounou ʻi heʻemau moʻui. Mau kole pē ʻEiki ke maluʻi kimautolu he pō ni, ʻa mau fai fononga ki homau ngaahi feituʻu takitaha, ʻo hao mei ha ngaahi fakatuʻutāmaki. Tāpuekina kinautolu mo e ʻofa ʻaufuatō kuo nau fakafōtunga ʻi he pō ko eni ʻa e teuteu e meʻatokoni. Ke tau ange hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tau pasipasi ki ai. Ko e kiʻi fakapulipuli ʻe taha ke fakahoko atu. Ko hoʻomou fakasesele he efiafi ni naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 9,300. Mālō e fiefia. Ka ko e meʻaʻofa ia ʻa e pātele foʻou. All the mommies in the house getting live tonight. All the mommies in the house getting live tonight. All the mommies in the house, all the mommies in the house, all the mommies in the house getting live tonight. All the mommies in the house getting live tonight. All the mommies in the house getting live tonight. All the mommies in the house, all the mommies in the house, all the mommies in the house getting live tonight. For those times I said that I